Masagi Chatnabi Amadi Identity Chap Chana Leijaba Pangal Khunaigi Mangkhraba Puwarising AMUK HANNA HINGHANDUNA MALEMGI MAFAM KAYADA CHOIJAINANA KHUNDAKHRABA Pangal FURUPSING PUNSINNABA HOTNABADA ACHOUBA MATEꯡ ꯑꯣꯏꯅꯕ CSO Singi Mijeng Makhada Pangal Research Institute ama linglagani haina All Manipur Muslim Organization Coordinating Committee AMMOCOC ki President SM JALAL na FONGDOKHRE Wafam Masingarang AMMOCOC ki Mijeng Makhada Manipur Muslim Pangal Community of Bangladesh na sinduna Bangladesh ki Adampur Kandigon da Leiba GK Government Primary School gi Lampakta Pangthokpa ahumlak suba International Pangal Convention da Thauburoi amagi warol piraduna FONGDOKHIBANI Magna Makhatana Hai Kumja Lising Ani Taramapan gi December thada Imphal da Pangthokpa ani suba International Convention da Chahi ahum khudingi Malemgi Pangal taba mafam singda Convention Pangthokpa haina yanakiba adu chahi ama tensil laga chahi ani khudingi Convention Pangthokna bohonagani Mathangi Convention da Assam da Pangthokani Pangal Singna mafam KAYADA KHUNDAKHRABASU Masagi Identity ngaktuna thamlamba amadi ima londuna leiramba thengnabada thamoida apenba fawi Pangal Singna ima lon Manipuri bu Malemgi thakta chawkhatnaba lon tambiwana chingba khongthang sing lakhatkani Chahi ani khudingi pangthokadaba International Pangal Convention asi hena mapungfanabagidamag International Pangal Unity IPU kawal loop amasu semnagani loop asida Bangladesh Assam Tripura amadi Burma gi mihut sing suna yawgani haigi da khoye pangan singi wana pangthokpa convention se sahi ahum khudingi pangthokpa haina lepnarambani hanade adu ngasi gi asidagi akhoi sahi ahum si matam sangmalli haidana khoi sahi ani khudingi pangthokpa haina lepnai aduga mathang pangthokadoriba mafam asi Assam gi Kasar district ki manung chanba mafam amada pangthokpa haina lepnare asuma international pangan unity asida akhoi Bangladesh ta leriba akhoi Bangladesh ki adugumba tongan ba loop singi oiba apunba Manipuri Muslim Pangan Community of Bangladesh ki mihut sing aduga Manipur dagi pangan singi oiba apunba loop amoiba AMMOCOC ki adumba mihut sing loinana akhoi Assam dagi su akhoi Assam gi tongan ba loop singi apunba adumba mihut sing aduga Tripura dagi su mihut sing yaw committee sida yawminnaba haidana ngasigi war adumaina lawre